Jombang kanan itu. Beginilah detik-detik sisa angin puting beliung yang menerjang permukiman penduduk di Desa Teja Mulia, Kecamatan Argapura, Kabupaten Majalengka. Puting beliung yang terjadi pada Senin pagi sempat membuat panik anak-anak sekolah dan gurunya. Akibat disapu puting beliung, gedung sekolah dasar negeri di Desa Teja Mulia, Kecamatan Argapura, Kabupaten Majalengka pun kondisinya rusak parah. Puting beliung menerbangkan genteng gedung sekolah tersebut hingga berhamburan terbang dan jatuh ke tanah. Menurut salah seorang warga, angin puting beliung menerjang permukiman penduduk setempat sekitar pukul 8 Senin pagi. Saat kejadian, murid sekolah dasar yang sedang belajar di ruang kelas langsung berhamburan keluar. Sedang karena kondisi angin kencang terus berlangsung, anak-anak sekolah pun dipulangkan lebih awal untuk menghindari kejadian yang tidak diinginkan. Tadi pagi sekitar jam 8. Posisi anak-anak gimana? Posisi anak-anak lagi di dalam, lagi belajar. Iya. Langsung kejadian, begitu kejadian langsung dipulangin aja. Pulangin. Ini yang rusak apa aja? Ini genting sama ada plafon juga yang rusak ketiban genting ini. Itu kejadian kira-kira berapa lama, Pak? Sekitar setengah jaman lah. Setengah jam. Ya. Selain merusak gedung sekolah, puting beliung juga merusak puluhan rumah warga di 3 desa yang ada di Kecamatan Argapura. Data sementara dari Kecamatan Argapura tercatat, puting beliung yang terjadi mulai Senin dini hari hingga Senin pagi telah merusak sedikitnya 24 rumah. Ini kejadian puting beliung itu sementara ini sampai dengan sore ini mulai dari malam jam 10 itu ada di wilayah TNGC, Pak. Nah, kurang lebih pukul 3 dini hari itu masuk puting beliung itu masuk ke wilayah permukiman Desa Argalingga, dan ini ada 20 rumah yang terkena dampak. Jadi rata-rata atapnya yang rusak. Hingga Senin petang kemarin, petugas Kecamatan Argapura masih mendata jumlah kerusakan rumah yang diterjang puting beliung di Desa Argasari, Desa Argapura, Desa Argalingga, dan Teja Mulia. Beruntung dalam peristiwa ini tidak sampai memakan korban jiwa, namun kerugian akibat puting beliung ini diperkirakan mencapai sekira 65 juta rupiah. Nana Waskana, PRTV, Cirebon.